Muyi siwa tuahtu pawl, a mi puh thiam pawl ti ka mang bangmi cu media lam hrokhrawl rori pakhat le thu simi pastor ZBC um rori thuphan per ciamco. Cun Falam i pastor dah maw, kawhhran fate deuh khen si, an hmin cu ka run rel lo ding i media thuphan le thuphan rori, thuphan le thuphan rori an mai phuai i Muyi siwa an kaimi rori CNO, CNDF ta vekin tla an run ngan i cui media pawl khi tuat hnik uhla pakhat ka theihmi tla cu pastor so kho, Falam i kawhhran te nau pastor a si. A cu vekin an run ti paih cu tu betbet cu hotu, politician, mi fimfim, mi thiamthiam, hrokhrawl pawl maw, ngangai hrokhrawl pawl so kho lut tu hi, tu Rangoon lam i ka rak lut ding ti pawl tla hrokhrawl lo lo ka thei tuk. Falam mi ka thei lo mi um lo. Nan thei dingah lamzin sial i hnatlang paih lo tla ka thei. Kan inn hmai zi cet nu siat i fanghra ciar khon ning ti khon duh lo tla ka thei. Kawhhran i thu an rel i, biakinn pi thu an rel i, negative lawnglawng rel zo pawl an si ka thei tuk. Falam thu hi ka thei lawlaw. Curuangah atu i lut tum pawl khi mi hrokhrawl hlir, CNA vek hlir an si. Ka lo sim ngai ding. A lut tum pawl kha rak ngai uh, nan duh le nan hmin cu ka ṭong ngam lo. Tuzan ah mi hrokhrawl hlir nan si kha, cu pawl kha rak lut uh, rak lut uh. Cunah ziangvek buainak a suak. Kan na lo neh lo pang a si le ralhrang pawl i mi hmanmi nan si leh ding ti kha thei uh. BGF ralkap ziangmawzat an lo pek ding i kanmah thawn in do awk ter le ding. Kan lo do thotho ding. Kan i cu ṭawhlan i ṭheh hlan lo dotu ding kan si timi kha fiangten ka lo sim ngai si. Tu ṭum i election thu ah hi thin hnaihnoknak cu tampi a suak ko nain anih nih cu an tuah pei cu te Laitlang hi a buai hlei bik ce ah kan tel thotho ding tla khi bang a rak lut duh kha an rak um. Neingan daw, ziang ka ti ding, neingan daw bahu committee in tla sa kah mah man ti. Cumi i rak lut duh tla an um si ding. Mi tu te Reverend Thangte pa nih an run sim i nang tla cu ziang si, a tlingnak rori ah na ding ding i kawngsi win ah na run tel ve ding ti lulu kha a run ṭongmi an rualpi lakah um si hmang. Khavek tla a um tikah cu lak beiseitu tampi an um. Cun thli thlah thiam tla an um ve. Hlanlai ah, tingsing san lai ah, Chin i a wanji in ṭuanter i ka man lo, ka paih lo, ka ti, ti vek tla khan rak um kha an thei ko ding. Cu vek tete in thli tam lai fang si, sinain dothlengnak tuahtu kan si ti kha kan thinlung ah kan bun aw cio pei ti kha ka lo sawm duh ngai. Dothlengnak tuah pawl nih cu a khavek ṭukṭak men ruangah kha kan hnin ding a si lo. Kan do ding si mai, kan neh lo le kan thi ding a si mai timi kha kan ruat ringring a ṭul. Cu Kawl ralhrang pawl nih cumi an tuah ding, cumi an tuah ding ti ruang i rak thluk sia ciamco ding kan si lo. Ziangahtile anih nih cun tuah pei cu, kannih cu a dotu ding kan si mai. Tuluk le Russia nih an ti i, India nih an ti i, an hnget deuh pang a si hmanah atu khi kan ziang cun, ziang makala, ziang cun kan ti si ta, Bangladesh kiangah America an ding ve zo. Cu Yakhain thawn tla an hnih hnai awk lo ding ti kan rel thei lo cu ti. Cun Kawlram politics pi tla in thei ve ko cu ti. Danglampi a ra suak dingin kan do ve, mipi kha kan ṭangrual ti. Kan do a si le cu a India bawmnak e, a Russia bawmnak e, a Tuluk i bawmnak e timi kha neh ko in kan vun do lang ṭul si ko. Cumi hnu lawngah USA nih tla tu cu kan thei cia bangin Tuluk thawn misia tattu thu ah tla an buai nasa i tu Australia thawn sachuk an tuah ngah zo. Cuvekin hmun dang ihsin a cang dingmi pawl kha an kham awk, an kham awk ve cio tikah Kawlram thu khalah Tuluk kha in khamsak lo ding ti tla a sim theih cuang lo. Curuangah kan duh lonak kha za ah za kan langter a ṭul timi kha, ka hnget zetin kan do a ṭul timi kha si ko. Cun Wah pawl tla ti, Wah ruangah hi tu hiti kan cang rero i Wah kha Tuluk nih a neh tuk ruangah. Asinain a do cak zetzet pawl, Wah le Kokang ti pawl tla khi a reirei i Kawl ralhrang an cak pang a si le cu kan do awk ṭul ding, kan cep ther zet ding ti khi an thei aw ko. Curuangah ralhrang tlaknak ding hi an duh ve ko. An tuah ṭulmi tla si ko. Curuangah atu ah Yakhain ram tla khi zoh uhla, Paku ram tiang a dopi thei, Irrawaddy daing tiang a dopi thei, Makui daing tiang a dopi thei. Cumi hmuahhmuah khi Yakhain vek tla hi kan soisel rero, AA vek tla kan soisel rero hi a laka si cu. Leilung tlun pumpi nan thei cu. An do rero, an cak tuk. Laitlang tla cu hnaihnok in ti deuh si ding, in tanta in in ret men sawn i pamhmai um sawn lam. Curuangah dothlengnak timi hi ralhrang kan do ngaingai maw? A lak kar i hrokhrawl in ralhrang nih a neh pang a si le cutin ka rak um ve ding ti mai pumhlawknak, mai larnak, mai luatnak ding te lawng kan tuah pang a si le cu ṭawhlanyi a si lo ding timi kha run sim fiang ka duh. Curuangah ṭawhlanyi kan tuah ngaingai a si. CNO, CNDF nih tla cu ṭawhlanyi hi kan tuah ngaingai lawlaw a si timi le Brotherhood nih hi ṭawhlanyi kan tuah ngaingai a si timi kha za ah za fiang ko. Kan umnak tinah miuh tingteih puai rori tuah in ralhrang dawi a duh kan langter rori, kan thisen a kan thi rori, vankau hmanah khi kan ralkap paralṭha pawl 90 leng lo rori nunnak pekin vankau hnitcheu sit kan rak dawi si. Kan CNDF rori in 40 leng lo nunnak an pek si. Kut le ke le pek awkmi kan taksa peng i kut kan pek awkmi tla cu tam tuk lawlaw, hriam tuar lo ngaingai tla ral tluk do ah bom kha zatzat tlak ah hriam rak tuar lo ngaingai tla kan rak um cuang lo. Cutlukin an ṭang i kan rak lakmi si. Tu ka rel duhsan cu ṭawhlanyi kan tuah ngaingai so khaw. A tuah ngaingai hrih lo i hriamkai pawl kha ka lo sawm hai. Hiti vek a si le cu Laitlang hi mi kut tangah kan lut sinsin ding, ziang hman kan si lo ding timi kha a lang ko ruangah lungrual tein kan um theinak dingah ralhrang hi kan do tlang pei. Mi khua, mi peng, mi tlangah buainak kan tuah lo pei ti kha dothlengnak tuah ngaingai in mipi hnenah kan rel awk vekin a let tuih rorin kan tuah pei timi kha ka run lo sawm hngai duh si. Kan zatein kan ṭangtlang pei, ramleng cun kan i CNO, CNDF tla cu in phiar sawm rero ko. Cun mui siwan tuah, ziang e, cu e, kha e. Ramleng pawl nih kan sumpai khon kha nan thei thluh si. Kan cemzat audit kan tuah i a lang thluh si. Kan ral do ti ṭhawng hawl ah kan run sim, phunphun ah kan run sim. Kan cemzat le kan letnet leizat le kan cerek leizat le mi na hrang kan cemzat le a ziang hmuahhmuah kan run rel thluh si. A ziang paisa hlei a leng i rak lutmi pakhat hman a um lo. Kan mipi khonmi rori, ramsung ramleng, leilung tlun i um mipi khonmi rori kan domi si. A thianghlim tukin kan do ruangah Pathian nih nehnak tla in pekmi si. Mui siwa tuahtu pawl, a mi puh thiam pawl ti ka mang bangmi cu media lam hrokhrawl rori pakhat le thu simi pastor ZBC um rori thuphan per ciamco. Cun Falam i pastor dah maw, kawhhran fate deuh khen si, an hmin cu ka run rel lo ding i media thuphan le thuphan rori. Khai, mi tute i Thawmte nih a run sim i, kei tla media ka si ko, sinain thuphanpi vung el kha cu rem kan ti lo. Sunday school kai dah tla kan si a ti. A hmaanmi si cu, thuphan le thuphan rori an mai phuah i, mui siwan kaimi rori CNO, CNDF ta vekin tla an run ngan i, cui media pawl khi tuat hnik uhla, pakhat ka theihmi tla cu pastor so khaw, Falam i kawhhran te nau pastor a si. A cu vekin an run ti paih cu. Cunah hrokhrawl kha Pathian nih a thei tuk. Curuangah media kan cak lo ti tla kanmah cu kan ti awk nan, a hmaanmi lawng kan phuang hram pei. A hmaanmi le leilung tlun ih thil umdan phuannak lawngah cak kan tum pei. Thuphan per ih, thuphan mi puh ih, mi phiar sawmnak media si kan tum lo hram pei. Ziangah Pathian biak kan si. Pathian nih nehnak in pek leh thotho ding. A thuhmaan le felfai zet ih a fehmi cu felfai zetin a lang leh thotho ding ruangah cumi cu felfai zetin ralhrang kan do ding ih ṭawhlai ih kan tuah a si timi kha kan langter pei timi kha ka run sim duh si. Curuangah tu betbet cu hotu, politician, mi fimfim, mi thiamthiam, hrokhrawl pawl maw? Ngangai hrokhrawl pawl so kha lut. Tu hi, tu Rangoon lam ih ka rak lut ding ti pawl tla hrokhrawl lawnglawng ka thei tuk. Falam mi ka thei lo mi um lo. Nan thei dingah lamzin sial ih hnatlang paih lo tla ka thei. Kan inn hmai zi cet nu siat ih fanghra ciar khon ding ti khon duh lo tla ka thei. Kawhhran ih thu an rel ih, biakinnpi thu an rel ih, negative lawnglawng rel zo pawl an si ka thei tuk. Falam thu hi ka thei lawlaw. Curuangah atu ih lut tum pawl khi mi hrokhrawl hlir, CNA vek hlir an si. Ka lo sim ngai ding. A lut tum pawl kha rak ngai uh, nan duh le nan hmin cu ka ṭong ngam lo. Tuzan ah mi hrokhrawl hlir nan si kha, cu pawl kha rak lut uh, rak lut uh. Cunah ziangvek buainak a suak. Kan na lo neh lo pang a si le ralhrang pawl ih mi hmanmi nan si leh ding ti kha thei uh. BGF ralkap ziangmawzat an lo pek ding ih kanmah thawn in do awkter le ding. Kan lo do thotho ding. Kannih cu ṭawhlai ih ṭheh hlan lo dotu ding kan si timi kha fiangten ka lo sim ngai si. Cucu si sehla ti kan zaten Falam hnahthlak leilung tlun ummi kan ṭang ding, kan khon pei timi te kha run lo sawm phah in ka thu ka netter pei, caan le rei vivo si, ka lungawi timi ten si sehla, lungawi thusim le kharnak ding in fial ci maw thawm te le? Aw, kan lo fial ci ran ti mai. Awle, awle. Awle, lungawi nasa, Pu Ngun Hlei Thang, Reverend Ngun Hlei Thang le VP thu cu ka run sim zo, malte ka sim zo tikah a thok lamah kha ka run ring mai ding ih kan lungawi ngaingai. Nan tuah ṭuannak ah, Pathian hnaṭuannak ah siseh, miphun hrangah ṭuan cionak ah siseh, cun VP thu tla cu hnaṭuan tam zet ding tufang ah, mipin lamah hnaṭuan tampi a ṭul ruangah an bang zet ding, cumi karlak ah caan cep ther zetin himi caan in rak pek kan lungawi ngaingai ti kha ka run sim duh. Cun Mizoram pawl an suak zo maw? Suak zo te. An suak zo le cu Mizo ṭong kha ka run hmang duh lo ding ih, ani tla zing pitte tho rori in in ṭangpi ringring an parah Mizoram team kan lungawi ngaingai ti kha ka run sim duh. Cun kanmah CCRC khal siseh, media, kanmah team ti media khal siseh, a dangdang khal siseh, kanmah team kan ti cun sang ṭhelhmi kan nei pang khal si le, USA um pawl kha cu kan kim ṭheh, ka sal ṭhelh khal le kan kim ṭheh ti khan in ruat sak uhla ti. Cun a leng ih mi sawm in bawmtu hi na lang dah lo, Siamah Sui Par tla kha, hi leilung tlun zo si ka sawm ding ti thinbang in sawm phone, buai zet hnaṭuan buai lakah in sawm saktu si kan lungawi ngaingai. Cun tuvek ih cang thei ding ih, a leng ih in rak bawmtu hun zate parah kan lungawi timi le tuzan ih a rak khontu hrimhrim kha, paisa in rak khontu pawl, paisa in rak ziltu pawl kan lungawi ngaingai. Cun ramtin, state tin ah kha kan run khon rero ding ih, state tin ih hruaitu pawl kha in ṭan nan laknak cio parah kan lungawi. Sumpai tampi a run lut zo. Cumi vekin tu ah tla tuah rero ding kha kan daithlang lo pei, kan parah, kan liang parah a ṭhum awk lai fang tikcu a si. Mipi in hril ih hruaitu kan si, kan ṭawn a si, ziang khal lo le kan zuam pei timi thawn le kan miphunpi, kan hrampi hrang a si timi ruahnak pha thawn kan ṭangtlang cio pei ti kha lungawi thu sim phah in ka run langter duhmi si la, an zate parah Pathian thluasuahnak um hram seh. Dothlengnak kan neh ding, Falam ram, kan Lai ram, kan Kawlram nuam zetin kan hmang tlang leh ding, kan tar lamah maw, a ziak tik cu ah maw, a run suak ding cu ka thei lo nain, ka mitthlam nasa, kei tla cu ram ṭha deuh sehla, tlun ka hiar ve nasa thlang tin ka ruat awk i. Cucu lungawi thusim pha in ka run simmi sehla, nan zaten kan zawm tlang cio pei ti kha ka run sim duh si, lungawi.